Thijssen, pa 2024, kico tur tin den tapara pa locual ta Arubahuis? Wel, Mark, nos ta, no, mi ta hopi contento cu 2024 yegando. Pasobra 2024 ta un aña cu bo ta bay wak hopi frutonan, dus di mi simianan cu nos a sembra aki na Hulanda, loke ta Kabinet di Aruba. 2023 ta un aña hopi, hopi duro pa nos. Nos a traha duro pa pone tur cos na orde bek, esey nos a logra. Awor 2024 awor nos ta bay mustra, ta bay tin un cos mi por bisa bo sigur, nos ta bay bezig cu un conferencia di embahadornan, ambassadeursconferencia na september cu ta bay bin, ta bay ta algo hopi grandi. Tur embahadornan cu ta na Hulanda di e paisnan lo bin na dus Aruba pa un conferencia grandi na september 2024. Esey ta onder andere. Y abo sa, nos ta bay tin Arubadag, nos ta bay tin lezingennan cu nos studiantenan, pone énfasis riba e studiantenan, pasobra nan ta importante pa nos, enseñansa ta importante pa nos. Asina nos tin un programa basta grandi, mi no bisa bo full, pero nos ta bay ta hopi bezig den e aña 2024. E renovacion tambe ta keda culmina? Correcto, nos ta bezig tambe, manera bo sa, e renovacion di e gebouw cu nos tin, edificio cu nos tin bunita ey, cu tin hopi balor pa nos, nos ta bezig cu ne, e ta bay dura por ta 2, 3 aña, nos no sa, pero nos mester tin pasenshi, e ta algo cu ta bal la pena pa haci. Mi ta agradeci bo pa duna mi oportunidad ey pa di parti di Kabinet di Aruba, no ami so como Gef-Min, pero directeur hunto cu staf y personal di Arubahuis, nos kier a desea dus e comunidad Hulandes, comunidad di Reino, pero especial e comunidad di Aruba, nos pueblo, dus un bon Pasco y un bon intercambio di aña, un feliz aña 2024 cu hopi bendicion di nos parti. Masha danki.